Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 ingin mempresentasikan tentang penjadwalan mesin. Halo, perkenalkan nama saya Irlita Putri Aryani. Latar belakang. Penjadwalan mesin adalah proses penting dalam industri manufaktur untuk mengatur urutan pengerjaan produk pada mesin-mesin yang tersedia. Penjadwalan yang efektif dapat meningkatkan efisiensi produksi, mengurangi waktu tunggu, dan memaksimalkan penggunaan mesin. Tantangan penjadwalan meliputi keterbatasan kapasitas mesin, waktu proses yang berbeda, dan kebutuhan untuk memenuhi tenggat waktu produksi. Tujuan dari materi ini yang pertama adalah meningkatkan utilitas mesin dan sumber daya produksi. Yang kedua, meminimalkan waktu proses dan waktu tunggu pekerjaan. Yang ketiga, mengurangi persediaan barang setengah jadi dan kelambatan produksi. Yang keempat, memaksimalkan produktivitas dan menekan biaya produksi. Dan yang terakhir, menghindari produksi berlebih dan memastikan kelancaran bahan baku dan tenaga kerja. Pengertian dari penjadwalan mesin. Penjadwalan mesin adalah proses mengatur, mengendalikan, dan mengoptimalkan pekerjaan serta beban kerja pada mesin dalam proses produksi, melibatkan alokasi sumber daya mesin dan tenaga kerja untuk menyelesaikan serangkaian tugas dalam jangka waktu tertentu. Tujuannya adalah mendapatkan jadwal optimal yang memenuhi kapasitas mesin dan waktu penyelesaian. Oke, di sini saya akan menjelaskan pembahasan yang pertama. 1. Jenis-jenis penjadwalan mesin. Penjadwalan mesin dapat diklasifikasikan berdasarkan jenis mesin dan pola aliran proses. Prosesnya adalah sebagai berikut. Di sini ada single machine scheduling, penjadwalan pada satu mesin tunggal di mana semua pekerjaan harus dikerjakan secara beruntun pada mesin tersebut. Contoh metode yang digunakan adalah First Come First Serve FCFS, Shortest Processing Time SPT, dan Earliest Due Date EDD. Terus yang kedua ada Parallel Machine Schedule, melibatkan beberapa mesin yang dapat mengerjakan pekerjaan yang sama secara bersamaan. Contohnya mesin paralel ini bisa identik, bisa identik dan non identik, atau unrelated. Kecepatan mesin berbeda untuk setiap pekerjaan. Metode penjadwalan yang umum digunakan adalah aturan LPT, Longest Processing Time, untuk meminimalkan make span, dan SPT untuk meminimalkan waktu penyelesaian. Terus yang di sini ada pembahasan yang ketiga adalah flow shop scheduling. Setiap pekerjaan harus melewati mesin dalam urutan yang sama. Contohnya adalah lini produksi yang terstruktur dengan urutan proses tetap. Penjadwalan ini biasanya menggunakan aturan FIFO, first in first out. 2. Metode dan algoritma penjadwalan. Yang pertama ada aturan prioritas atau dispatching rule. SPT, Short Processing Time, memilih pekerjaan dengan waktu proses paling singkat terlebih dahulu, efektif untuk meminimalkan waktu penyelesaian rata-rata. Kedua, EDD, Earliest Due Date, memprioritaskan pekerjaan dengan tanggal jatuh tempo paling awal, berguna untuk meminimalkan keterlambatan maksimum atau maksimum tardis. Yang ketiga ada LPT, Long Processing Time, memilih pekerjaan dengan waktu proses terpanjang, biasanya untuk mengurangi max span pada mesin paralel 367. Yang keempat, algoritma Johnson dan Campbell, digunakan untuk penjadwalan flow shop dengan 2 atau lebih mesin untuk meminimalkan max span atau total waktu penyelesaian semua pekerjaan. Yang ketiga, tahapan dalam penjadwalan mesin. Pertama, pengumpulan data, meliputi waktu proses setiap pekerjaan, tanggal jatuh tempo, kapasitas mesin, dan urutan proses. Yang kedua, penentuan kriteria penjadwalan, menentukan tujuan utama penjadwalan seperti meminimalkan waktu tunggu, mengurangi perlambatan, atau memaksimalkan utilisasi mesin.
pembahasan pemilihan metode penjadwalan berdasarkan jenis mesin dan karakteristik produksi, misalnya menggunakan aturan prioritas atau algoritma khusus. Pembuatan jadwal menyusun urutan pekerjaan pada mesin sesuai dengan metode yang dipilih. Evaluasi jadwal mengukur kinerja jadwal dengan indikator seperti backspan, total tardiness, dan utilisasi mesin. Penyesuaian jadwal, jika diperlukan jadwal dapat diperbaiki untuk mengatasi kendala operasional seperti kerusakan mesin atau perubahan prioritas. Manfaat penjadwalan mesin: efisiensi produksi, mengoptimalkan penggunaan mesin sehingga mengurangi waktu ide dan meningkatkan output. Pengurangan waktu tunggu dan keterlambatan, menjamin pekerjaan selain tepat waktu sesuai dengan jadwal produksi dan permintaan pelanggan. Yang selanjutnya ada pengendalian biaya produksi, mengurangi biaya akibat penumpukan barang setengah jadi dan pengulangan proses. Peningkatan kualitas dan kepuasan pelanggan, dengan jadwal yang baik, produk dapat diproduksi secara konsisten dan tepat waktu. Dan selanjutnya ada yang kelima, ada penjadwalan forward dan backward. Forward scheduling, penjadwalan dimulai dari waktu mulai operasi dan bergerak maju ke depan waktu. Cocok untuk antisipasi gangguan operasional seperti kerusakan mesin dan penambahan pekerjaan mendadak, namun kurang optimal untuk memenuhi 2 date. Yang selanjutnya ada backward scheduling. Penjadwalan dimulai dari selesai yang diinginkan atau due date dan bergerak mundur, cocok untuk mengantisipasi tenggat waktu dan meminimalkan keterlambatan, tapi kurang fleksibel terhadap gangguan operasional. Jadi, kesimpulan dari kelompok 3 penjadwalan mesin adalah kunci untuk efisiensi dan efektivitas proses produksi di industri manufaktur. Tujuan utamanya adalah memaksimalkan penggunaan mesin, mengurangi waktu tunggu, dan menekan biaya produksi. Penggunaan metode dan algoritma yang tepat dapat membantu mengatasi kompleksitas dan penjadwalan, peningkatan produktivitas perusahaan.